What? Weh yuh just seh? Huh? Yuh nuh listen. Yuh man get shot up deh so. Come on. Nikki a talk. How much man yuh have so? No, a kid dis cyaan real. Liar tell. Come on, come on. Girl, a liar tell, girl. Liar tell. Which part? Which part? Which part? Go on, go on, go on. Sister. Mi deh yah. So yuh look so sad, wah happen to yuh? Mi deh yah, man. Talk to mi nuh, man, wah happen to yuh? Nothing nuh happen to mi. Mi know seh yuh nuh too inna nothing wid mi still, but wah happen to yuh? Mi nuh like how yuh look, man. Talk to mi. A mi boyfriend mi a worry bout. Di boyfriend yuh a worry bout? Yeah, mi nuh know, mi haffi get money from fi fix back him jawbone. Fix back him wah? Dem shot him up other day, right? And him deh inna hospital now. Him jawbone mash up. And him get shot inna him belly part, dem part deh, yuh see mi? So, mi only a thank God seh him nuh dead, yuh see mi? Wah? Him nuh dead? And mi gi him so much shot. Wah yuh mean by yuh gi... Wah? So yuh mean fi tell mi seh a yuh all along? Yo, look him up. Watch ya. See mi wid... So him. Come quick. Babe. How yuh feel? Oh, God. Mi think mi have a solution. Yuh know seh wi not even have no money right now, right now. I don't know wah wi a go do. Mi nuh have no money, but wait deh. Mi did have somebody weh mi did a talk to one time, but mi a go text di person and ask him fi money. But mi nuh want yuh feel no way bout it, yuh hear? Hear? Mi a go something, mi haffi go, mi a call di person and tell him. Mi cyaan tell him seh dis a situation, like, him nah go send mi money. Use yuh phone. Mi a go something deh, tell him seh Browning kick mi out. Out a place and mi nuh know weh fi go. So wah mi do dat then? But yuh haffi promise seh yuh nah go feel no way, yuh know, 'cause mi nuh want go do it and yuh nuh go feel no way. Call him now. Listen, mek mi call again. Hello? No, man, a mi. Mel. Yuh know seh mi deh inna one sticky situation though, and mi did want yuh help mi out wid something. Mi a beg yuh, please. Wah dat? Yuh know seh Browning kick mi out a she place and mi nuh know weh fi go. Nowhere mi nuh fi go. She seh mi fi pack mi things and go. Mi haffi tek out mi something dem right now. Mi have dem on mi foot right now. Mi nuh know which part fi go right now. Mi nuh have no money pon mi. And mi cyaan go a mi family dem. Yuh seh? Alright then, thanks. So when yuh a go send it? Alright then, thanks. God bless yuh, yuh see mi? Alright, big up yuhself. Yeah. Just send mi information. Yeah, yeah, on this number. Alright. Yes. Send money? Send money? Yeah. Mi send 120,000. 120,000. So mi think mi a get 20 out deh and tek yuh 100. Eh? So mi fix mi jaw. Oh, I forgot mi fi go buy one new jawbone fi yuh. But how much yuh fix jawbone now? That whole check. Jesus Christ. Fi go buy iron jawbone or fi go fix up di jawbone dem, mi nuh know how much money dat deh, yuh know. And den what a go use up all dat money deh again? Weh wi a go eat, weh wi a go nyam? And mi cyaan call him back and seh mi waan fi see him ting deh fi now, cause mi seh a 120 him a send mi, yuh know. So, yuh know. Di jawbone couldn't hold off likkle. It a pain, man. Nothing cyaan open up mi mouth full. Mi seh, bredda shoot mi, yuh know. A him shoot mi. So him supposed to tek care. Him cyaan go a prison right now. Yuh seh no. Mi no, just no bother inna heap a talking because No, I don't go. Lie down. Yeah, mi seh mi get shot. Mi seh a pain right now. Lie down. I don't think we can eat, no. Yuh want mi bring up something fi yuh drink? Yeah. Alright then, mi do that. No left yuh phone, so if information come, yuh can go. How going now? Whew, mi deh, mi good. Yeah, I'm good, man. I just wake up. Oh, so see soup weh yuh left pon di table, yuh good? Oh. Yuh feel kinda a likkle bit edgy, but yuh alright. Okay. A different something mi waan talk bout though. Yuh see, like, di man dem did ask yuh money fix a jawbone. But mi did link him back again and tell him seh mi want a piece of food, and him end up and send. Oh. So. Much him send? Him send a piece of food, man. Big, bigger than last time? Way bigger. Big, big. Big, big. Like can build a house? 600 him send. 600,000. 600,000? Yuh know seh a nuh baby money dat. So mi ask seh if I want. No, oh, wait, wait. This a man a sure like him nuh want a relationship with yuh? No, him nuh want a relationship. Sure. Him just send mi when time mi want money. When mi want money, mi just tell him and him send it. So weh him live, America? Him live here, America him live. Okay. Just waan mek sure yuh know seh yuh nuh propose man weh come a Jamaica now and waan see yuh and him cyaan see yuh. No, if him, no, him cyaan come to Jamaica and seh him waan see mi. Okay, so give mi a money, put it in mi pocket now. Okay. Mi did give yuh money, mi already a tek out already, so. How much money is this? Yuh nuh haffi tek out, man. Yuh cyaan, mi waan know 4,000. Yeah, mi a go out later. 10,000, put in mi pocket. Yeah. Oh, yuh a go out later? Yeah, yuh know, go out. Yuh go a hotel or somewhere. Go buy clothes, matching outfits. Yuh buy clothes? Mi a buy clothes. Oh. Yuh come with me or yuh want mi alone go buy? Yuh can alone can go and buy. Mi nuh inna shopping vibes. Yuh want mi go now or yuh want mi go later? When yuh haffi go? Oh. Mi a go find out then. Alright. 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 I'll link my bredrin. Oh, go on. A long time nuh see yuh. How yuh deh? Bwoy, bwoy, amount a ting mi a go through right now. Yuh wouldn't even know. What happen? Yuh didn't hear seh what day mi get shot? Oh, mi forgot fi tell yuh bout dat, yuh know. So what really go down? Bwoy, no, mi see a who shot mi, but rough. Mi feel seh man deh out deh, yuh know, but that's how it go. But then all mi tongue all black, mi get shot in mi jawbone bust out, yuh know. A new jawbone, mi tell yuh how mi jawbone get. New who? New jawbone a iron mi haffi get. There's nothing wrong. At least, woman, at least. Woman deh pon woman, and something mi nuh know how it go. But she have one man, a likkle man a foreign, and he send her money and fix mi jawbone. Good woman yuh tek up. Yeah, man, she good, man. Yuh talking about woman, yuh know seh mi buck one pon TikTok. On TikTok? Mm-hmm. Send her money. 2 million, tell her seh mi inna foreign though. But the worst part. Listen. Red part a it a borrow. 2 million? Yeah, man. And yuh live yah so same way, 2 million yuh tell her? Yuh must mad. Borrow mi borrow it, man. Mi So yuh nah meet up? Not yet. Tell her seh mi a go fly down come a Jamaica and meet up wid her. Oh, yuh tell her seh yuh deh a foreign? Yuh sure seh she nah no man like a deal wid? No, mi nuh think so. Oh, 'cause dem girl dem a And a every woman a cheat, yuh know. Oh. No, dem, yuh always have fi a girl, girl dem still. But mi woulda send a girl $2 million. And yuh, weh yuh seh borrow it? Well, if yuh wouldn't send a girl 2 million, try nuh fall in love wid none. Because when yuh fall in love wid a girl, yuh give him all yuh heart. If him want di heart fi survive. $2 million. Mi nuh have di heart fi send a girl dat. Mi a tell yuh honest truth. My woman, a she spend pon mi, yuh know. Well, yuh lucky. Like mi find a lucky one, a she spend pon mi. Mi nuh know where she get di money from some a di time, but she just a spend. Black or white woman? Black girl, a Jamaican girl. A spend pon man? Yeah, she get money. Mi nuh know where she get money some a di time, Daddy, but she just a spend. Very rare we find one black woman weh spend pon man without disrespectful. But yuh see a white woman, dem will spend pon yuh so, shoo! But mi a tell yuh seh my girl a so she stay too. If she get 5 grand, she a split in a, she should be all tek 15 bills out a 5 grand and give mi rest. And seh, "Go on, go buy something, babe." When she a buy clothes, she buy a matching suit fi two a wi. Married to her. Matching suit, and wi go out and have fun. But yuh know weh go. Even now wi a go out, a check mi seh mi a come check it, she give mi a 4 grand inna mi pocket and wi ready. But like, I'm bredrin still, mi give her 2 grand. Half a it, 'cause she a give mi more money later. Yuh see it? But look, sir. I'm bredrin, so hold on pon a So, yeah, yeah, next two now. No, no, man, it's soft out. Alright. Look more, or when she give mi back her next money, mi check it, 'cause she suppose to, mi ask her fi one 30 grand. Box, I ask her fi 50. If I such a move. Suppose she a go build a room and then. Huh? A good woman dat, man. Yuh know, fi two a car. Mi come out, mi waan move out a mi father likkle room too. 'Cause from him gone, mi just inna one likkle room and left. Alright. Mi nuh waan live inna him legacy. So mi waan come out a fi him one likkle room. And she a build a one board house deh. So mi and her, she get to post her look bout land already and everything. So everything go through. Build di house pon it. Yeah. So a dem deh ting deh a go. Mi start link yuh more often, man. A true mi nah see yuh. Every time mi come here so, yuh see yuh gone up, so no, yuh gone so. Mi haffi go one decent hotel when mi have call. Oh, oh. No, yeah, yeah, that's why yuh deh a foreign. But if yuh use dem deh style up on, boy. I hope yuh work out it though. Hope yuh go through good. Eh, good man, yuh perfect man. Mi just a tell her seh, yo, mi a come down. Alright then, so. When yuh come down a Jamaica, yeah, yuh mek mi see her. Oh, oh, yeah. Yeah, yeah. 'Cause yuh deh America. So mi a go down pon di road deh. New York. Yeah, Bronx. Back road. Yuh know seh New York back road nuh really look good. Alright, yuh deh pon di Bronx. Yeah, pon di ghetto side. Yeah. Yeah. Yuh good? Yeah, man, yuh know seh mi did waan see yuh though. So, gi nuh girl who shot a man yet? Girl, mi nuh find out a who do it, but mi soon talk bout dat. Mi soon find out who do it, yuh see mi? Well, anyways, a since morning fi yuh bwoy text mi and seh him send one next money fi yuh. So yuh and him a text and something? So nuh memba seh a mi give yuh him, like, mi have him number and something. So him seh him nah get yuh phone, mi nuh know why, so. Him nah get mi phone? Yeah. Mi nuh know if round, when yuh deh round Nick, yuh block him or something. Mi nuh know what if yuh, Mi nuh block him. But him seh him a call yuh, him nah get yuh, massa. Yuh know seh yuh love have fi yuh phone pon airplane mode every minute. If yuh tek a phone off a airplane mode. Sometime mi go pon it by itself, yuh see mi? Sometime I nuh do it. So anyways, yuh, Wah a go gwaan fi mi? 'Cause dis a money yah weh yuh get, yuh know, a one good piece a money, and yuh seh yuh want it fi build house. And mi nah see yuh build no house. So mi want one money outta it. So, Browning, every money mi collect yuh a go want outta it just because yuh gi mi a link? Which every money? Mi sure know seh yuh send yuh one next money and mi nah get none out deh and other money. Mi nah get none out deh. But if a mi set yuh up, not really set yuh up, but a mi mek yuh know yuh man and yuh tell mi, a mi. Browning, a yuh mek mi know di man. Di first money mi get, right? Mi gi yuh money outta it. Right? Dat nuh mean seh just because every time mi get money, mi a go. 'Cause right now, nothing nah gwaan fi mi, yuh know seh TikTok ban mi page. TikTok ban a page? Oh my. Right now, mi frost. Mi frost, a frost page right now. Mi get a thing. Hold on pon dis thing. 550. A really 550? Yuh lucky seh yuh get drinks money. Yuh can't quench thirst, nuh do dat. Dat can buy one something deh, one sandwich, yuh know seh a burger thing. Dis a di second time yuh a style mi. Second time now yuh a style mi, yuh know. Gi mi back then. Yuh know. If mi never gi yuh di money, a woulda styling thing. Mi gi yuh di money and styling thing. Mek up yuh mind, girl. Yuh know, everything good. Yuh know di amount a things mi haffi do dat deh money deh? Mi haffi go try build house wid it. Give mi mother money. Mi have personal things fi deal wid. And mi haffi fix mi man jawbone. Yuh see amount a something for something. Mi nah seh yuh nuh fi do dat or help yuh mother and something, but mi a yuh friend. And by di, no, by di end a di day, yuh know, when time mi done do all a dat, yuh know, mek di likkle bit a money deh left, but weh dem fi tek all a di money and tek it come gi yuh, nuh true? And mi nah no money fi myself. Yuh can't work so. Mi never seh yuh fi Mi gi yuh 550, be grateful fi it. Thank God seh yuh get 550. Mi never seh yuh fi tek yuh whole a money gi mi, right? Mi just a seh TikTok ban mi account, at least yuh can gi mi one 10 grand or so, even one 5 grand. 10 grand? 5 grand? No, Browning, yuh gone too much now. If mi a go build out, no, never mind, baby girl. Mi a come go over. 550 is Mi hope yuh build house, though. Mi hope yuh build house. Mi a go build it. 600,000 cannot finish a house, baby. Yuh only can start di house. Mi hope yuh start it. Mi a look fi see yuh start house. Mi use yuh and dig wid di foundation. And mi a look fi see yuh do everything weh yuh seh yuh a do. Yeah, man. 'Cause mi a hear, mi see yuh, yuh think mi nuh hear weh yuh a do wid di man money yuh want? Yo, wah gwaan? Mi deh, gyal, yuh know seh mi glad yuh come over yah, yuh know, gyal. Mi waan ask one question still now before yuh start talk. How mi nuh see yuh fi yuh friend? How mi nuh see him over yah when him man get shot and so off? Tell di gyal dem, yuh know seh a one wicked gyal. After mi bring di gyal come yah and groom di gyal and send him a road and buss di gyal, di gyal nuh do nothing more than stab mi inna mi back. Memba seh mi did a tell yuh bout di foreign man weh yuh have deh. Yuh understand? Di foreign man send him one next money again, yuh know, gyal. Di man send him one next money. So, question, him man dead? Yuh know, mi almost hear seh him get shot inna him jawbone or something. Talking about him man too. Him tell mi seh him a go fix him man jawbone wid di money weh him send, and him have house fi start, dis fi do, and mi see him come over yah inna wig. So dat mean seh a di man money him a tek put on wig and something, something. But yuh see, memba seh him did thief him slippers and seh nuh him, so go di thief him thief dat di wig deh too. So I can't, if him a go use di money fix jawbone, him nah go as much buy one wig and install it. A go di thief him thief if a over one a gyal yah mi add up deh so, yuh hear? Fi true, dat a true. But anyways, gyal, yuh know seh a other day him a come over yah too. And mi tell him seh him man send him one next money. And mi seh, well, gi mi one likkle money outta it because TikTok ban mi page. Di TikTok ban mi page, yuh know. Because I didn't even know somebody daughter come over yah come run inna mi live and dem ban mi page. Anyways, mi seh, gi mi one likkle money outta it. Mi haffi go do dis and dat and dat, and so come him tell mi seh him a go fix him man jawbone. But mi deh yah fi him. Mi deh yah fi him. Because di man text mi other day too, yuh know. And seh him a soon come a Jamaica, yuh know. So mi, yes! Him nuh know when though. And even if him man tell yuh when him a come a Jamaica, don't tell her. Mek him man come ketch him. A do weh him fi do. Mek him come ketch him. Wah mi a tell him fah? Tell mi and dat di gyal nuh plant peas a line. Fi dat di gyal deh wear mi drawers and thief mi slippers. Mi and him is no friend. Memba mi tell yuh dat. Mi smile wid him, but mi and she is no friend. Mi deh a right, that's weh mi a go deh. Fi see wah a go happen to dem, because anything weh deh a dark must come a light. Memba dat. My mother did tell mi dat. Yuh understand mi? And she a go get weh she deserve. Him a go get weh him deserve. Memba mi tell yuh dat. Wait deh, mek mi chat to di neighbour yah. Oi! Unu stop di noise! No, mi tell mi neighbour dem. Dem people yah out deh so, man. Dem know seh mi head a hot mi, yuh know, cause mi a one likkle migraine and mi nuh fi hear no noise. And dat di doctor seh a mi nuh fi hackle up miself. That's why mi soon going go lie down. And dem still a play loud music out deh. All mi tell dem. Yuh see weh mi a live? A so dem turn, man. That's why mi glad how mi nuh live down deh so, yuh know. Mi did a plan fi move in and mek yuh rent mi one a dem room yah pon di house or something, but no, not me. But yuh need fi get dat gyal deh. Mi seh don't tell him seh yuh man a come, yuh know. Mek him man come ketch him. And if yuh see him man a choke out him life out a him or a lick him inna him face, stand up and watch and laugh. Don't do nothing, cause dat gyal deh too wicked. I'm tired fi warn yuh bout her, but she still a come over yah. Mi too nice, man. Mi too soft. Mi tek di girl inna mi house, show di girl di ropes. Mi all buy him di first set a clothes, mi buy him it. Yuh understand mi? Di gyal deh yah live inna mi house, under mi roof, and nyam mi free food and everything. Yuh understand mi? So him bredda stop beat him? Yuh know seh mi nuh know. A long time mi nuh hear nothing bout dat di bwoy deh, yuh know. And because, yuh see, because she do dat, mi didn't even business. Mi want di bwoy lick him, kill him. Lick him, broke out one teeth dem, a don't business. A don't business wid her. Don't business wid her. Anyway, just dat mi did waan know, cause true mi nuh see him a pass and through over yah fi other day, mi go ask. So, mi a go cook some food, cause mi feel hungry, yuh know. So, mi see yuh. Yeah, man. Tomorrow mi come back. Yeah, man, mi a go tek two a mi pill dem fi mi headache, yeah. Alright. I hope dem nuh turn on mi music, yuh know. Dem people yah feel seh mi a ramp wid dem. What yuh want? Watch out. Then how yuh hear dat and mi nuh hear dat? Hello? Wah gwaan? Mi deh yah, yuh good? So, mi ask yuh a question. From mi seh di money yuh cyaan come back, yuh nuh get di house yet? Yeah, mi get di house, man. But mi a go need some more money because di place waan tile out and mi nuh waan no aluminum or whatever yuh waan name it drop pon di floor. So yuh waan tile it? Yeah, mi waan tile it, but mi nuh have di money fi do it. So, about how much money so? How much money? 100 grand. Dat nuh bad, but yeah. Now dat mi really call fi tell yuh, yuh know. Yuh know seh mi a come a Jamaica though. Wait deh, I think, memba seh, alright, 100 fi pay, 100 fi tile, and mi haffi pay somebody fi do it, and mi haffi go buy something, di tin set fi deal wid di tile. 200,000 can cover dat, nuh worry, man. Yeah. So, hear mi a seh now. I going come down a Jamaica early enough. Weh yuh a come a Jamaica come do? No, I must go look fi yuh. Mi cyaan spend my money and nuh see yuh. No, man. Mi nuh think mi a go deh yah, yuh know. No, yuh better do wid dat, man. Just send mi a location and mi can find yuh. Yuh speechless? No, man, di phone nuh hardly work good. Hello? Yeah, yeah. Hey, hey, listen mi. Oh. Hello? Yeah, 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 yeah. Hey. Yeah, yeah. Alright. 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 Well, yeah, alright. Yeah, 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 hear mi now? No, mi nuh hear yuh, no. Hello? Mi nuh hear yuh. Mi nuh hear yuh, cause Hello, yeah, yeah, hear mi? Uh-uh. No, really. Hello? Yeah, weh yuh a seh now? Cause yuh did a beep, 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 like seh mi a No, di internet man did a reconnect. Yeah, yuh can send di money today. I sound like somebody in di background a whisper. No, man, a TV mi a watch. Hear di pa, pa, pa. Eh? Alright, so, alright, alright. Mi a send yuh 200,000. Alright then. But memba seh mi a come down and I waan see yuh. Yeah, man, yeah, yeah, yuh see mi. Nuh ramp wid mi, yuh know. Yeah, man, mi nah ramp wid yuh, man. Alright then. 'Cause a nuh mi two hand mi a walk wid if mi cyaan find yuh, yuh know. Mi have mi gun and it never empty. So, let mi tell yuh something. Not only because mi a send yuh much money, yuh feel like seh a peace and safety. Mi a send yuh money because mi a insure yuh. So yuh see, if yuh ramp wid my likkle property weh yuh have deh, mi a pay down pon. Not one fly nuh fi go pon it, 'cause yuh see all di fly weh go pon it, a dead dat a dead too, yuh know. Yuh hear mi seh? Yeah, man, mi hear yuh, man. Yuh see, alright, just send off di money, ah. Alright, yuh can go a West End in di next 5 minutes. Alright. No, no problem. Yeah. Yuh see, mi tell yuh, yuh know seh man a come a Jamaica. Mi nah mek him see mi, mi nah mek him come and see mi though. Yeah, man a tell bout gun. Him cyaan find mi. Yuh sure? Mi sure. Yuh friend nah go, so. Boy, oh boy, mi tell yuh, seh put Yeah, but if him come a Jamaica, a more, no more things woulda get more money. Just link up wid him fi one time, we nah do nothing though. Then him go waan link up again. Again and again until him nuh go back. Until I gone wid him. Nuh go wid him. Mi know seh something like dis deh a go happen. Mi just feel seh something like dis a go happen. Mi nah, yo. Gyal tek him man money and yuh think him man. A mi a go tek him man money. No, yuh tell mi fi tek, don't. Who tell yuh fi tek money? A mi and yuh inna it because Mi nuh tek no money. Yuh tell mi, look here, yuh seh 200,000, 100, mi ask yuh chat bout 200 because yuh want di other half. Because it a go look bad how yuh a go pay man fi work and buy material. But if it dat, a nuh mi, yuh don't bring mi inna it. Do not bring mi inna it. But at least mi a spend money pon yuh. Only thing yuh do, a fix mi jawbone and pay fi mi hospital bill. That's all yuh do, and medication. So mi nuh give yuh money fi yuhself? Yuh give mi one likkle change, so I wanna, but what mi tell yuh? What yuh a go do now? Yeah. Him a call back? No, my mother. Jesus. Okay. Yeah. Boy. Yuh hear mi? Yeah. Go on outside, 'cause yuh signal bad in here so. Yeah, answer yuh phone, I'm gonna tell yuh, yuh hear mi? Yuh know dat dis something like dis deh a go happen, man. Yeah. Which phone number is that? Hello? Oh, what's up? How yuh see in Jamaica? Oh, what a surprise. Mi never know seh yuh come so quick. Listen, meet yuh in di town. Yeah, man. Alright. Mi a come. Yeah, mi a come, mi a come, mi a come. So, yeah, man. This is my little cabin we have here. Well, come inside, come inside, 'cause yuh need to sit down. 'Cause mi need to talk about something really important. So, yeah. So, yuh go on the flight? My flight was a little exhausted. I fly for like. Well, anyways, let me get to the point. What's your name? Jay. Jay. Alright, nice to meet you. Yuh know seh, as yuh can see, Brittany nuh deh here. Oh, she at the house that I got her to buy. Yuh mek she a tell yuh dat. Dem also call her Mel. Yuh understand mi? Dis girl here nuh put no money inna towards no house or nothing weh yuh think bout. What time dis girl a spend her money wid one black boy weh name Nick? Mi nuh believe dat. Yuh nuh believe dat? Yuh better believe it. Right through peepee clock clock, dis girl come in here every minute. Burger, KFC, Popeyes, dem rent car, dem buy every matching outfit. Other day, a matching bag mi see dem inna. bout vacay, like dem waan go pon weekend trip wid your money. So yuh best believe it. So mi did a wait till mi see yuh in person fi mi tell yuh dis. So, because a nuh no normal something dis girl deh here a gwaan wid. And mi tell her, mi seh, "Look here, it better yuh use di money wisely, yuh know. Because di first money weh yuh send, a mi collect it." Yeah? And she look pon mi as a friend when mi carry her come here and put her inna my house and mi nuh charge her dollar. Mi mek she eat food. Yuh understand mi? Dis girl look pon mi and gi mi 5 grand and a come tell mi seh mi rob her and she fi have 99,000. Dis girl cyaan check. Yuh understand mi? So a nuh likkle ting she do mi here. And mi still seh, "Look here, girl, mi nuh waan stop yuh food. Mek sure yuh have yuh head pon yuh body. Di man a send yuh money, mek sure yuh use it wisely." Dis girl gi laugh wid yuh money. Right now, a best believe it seh a him and di bwoy deh same place right now a spend your money. Best believe it. Mi seh, "Look here, cyaan deh gwaan so, because dem a something here weh mek man kill yuh." Mi waan fi know wah dat deh bwoy deh a gi him so, mek him love dat deh bwoy deh so. Huh? Because there's no way on earth. Mi nah seh yuh nuh fi spend pon yuh man, yuh know. But why yuh have a man sending yuh money and yuh a spend di man money on a next man? That is not right. Yuh understand mi? So mi did a wait till yuh come here. Mi tell yuh in person. Because mi nuh waan tell yuh over di phone and yuh go drop down and have heart attack. Mi nuh waan, so better yuh have heart attack here, mi can call di ambulance. So, you have any idea where Brittany located? Or otherwise, they say, otherwise known as Mel. Yuh know seh dem rent one likkle place. Mi hear seh dem rent one likkle place. Mi a see if mi can call one a mi friend dem. Wait deh. 'Cause dat girl haffi pay di price, yuh know. I gwaan put a bullet inna di two a dem. I gwaan bury dem wid some bullet. Nuh bother wid dat. Please, please. Nuh bother wid dat something. Yeah, Jordan. A which part yuh did seh likkle girl deh live again? Oh, so all along a right up deh so him live. And dat's why mi always see him a turn off inna him lane. Alright, nuh seh a word. Mi soon come check yuh still. Alright. Yuh have something fi mi? Alright. All my bwoy nuh gi mi back my money fi mi spas neither, yuh know. Alright. Yuh know seh, yuh see when yuh go up pon di hilltop right up deh so, sir? One likkle lane, ask anybody out a di shop deh so weh siddung. Ask dem. Yuh know, mi come show yuh. Let mi show yuh, come. 'Cause right, yuh know, somebody gotta pay di price, yuh know? Soon feel better, man. Just nuh worry, just relax. Yeah? Soon, Yes. See dem yah. See dem yah, likkle bruise. Mi tell yuh one day, one day mi a come see unu. No, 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 no. Yeah, yeah, man. What happen? She a I don't want this, yeah. A she mi a send money to, bredrin. A she mi tell what yuh a send $2 million gone already too. Weh yuh seh about dat? Weh yuh seh? Weh yuh seh about dat? Mi seh a she mi a send di money to. A dis, a she, my woman. So hold on deh. All along mi a send money to a fi yuh woman. All along yuh tell mi seh yuh woman a mine, so a my money a mine yuh. So wait deh, wait deh. No. Unu know each other? Listen mi, yuh know. Listen mi, yuh know. Mi nuh waan, mi nuh waan have to, mi tell yuh already, yuh know. Mi know, mi know, mi know. Yuh don't move, yuh know. Yuh don't move. Mi tell yuh already over di phone, yuh know. Seh if yuh deh ramp wid mi, mi gun never empty. Tell yuh nuh fi ramp wid di people dem money, yuh see what happen now? But a yuh tell him fi tek it. Mi nuh tell him fi tek. Mi seh, siddung, mi seh, mi nuh waan. Mi never tell him fi tek. Dis what mi a seh. As a big man, if yuh look work, yuh nuh fi depend pon woman fi mind yuh. Woman deh get jaws fi wash if a dem a spend. Mi never know seh, oh, mi fi deh wid mi woman, and a seh mi woman. Bredrin, mi see name mark pon her. Mi see nick mark pon her. Look pon her, but yuh see no nick mark pon her, how mi gonna know? Bredrin, if yuh continue swing, mi just let go one shot and nuh business weh yuh waan reach. Why yuh tek mi money? A my man. Half a mi a send money fi build house, yuh come and come cock up inna. A Browning set yuh up. Yuh think a foreign mi did deh? But a Browning. A yah mi deh a borrow, mi borrow money fi send yuh. Because yuh want money, and mi seh, bwoy, maybe a one good woman. I'm gonna borrow the money 'cause yuh seh a go build house. And this is what yuh put mi money in. Yuh put No, no, I like she still spend on. How much money yuh spend pon him because yuh want buy a box of bullet? God know. How much money yuh spend pon him because mi a yuh friend. No, but she nuh But mi nah kill yuh. Mi nuh so She buy hair and everything. She buy everything. She spend on Mi give Browning money out deh. Browning! She gone. Alright. That's why she run gone too, 'cause two of dem a spend the money. How much money left out of mi money? Browning tek it all. How much money yuh get? Mi nuh, only money mi get that. How much money? Yuh know, the money she give mi, I fi fix mi jaw when mi did get shot. That I Oh, so mi can shot back out yuh jaw. No, no. Come. Daddy, listen mi. Please. When mi tell yuh seh, yo, listen, yuh shoulda know when mi come down, come on to my. Mi seh, if yuh move a shot off yuh wig, move. Just move. And my money buy it, mi can shoot off it. Yo, yo, mi a seh now. Look how hard yuh see mi a work. I go round and mi haffi borrow money and send go give the woman and a my money I tek a spend, yuh know. Mi never know, mi never know. Look how hard mi work. And she Mi see her on TikTok and seh, yeah, mi like her. She seh, mi seh she single. And mi seh, alright, but tek care of yuh. And she used to send her some chump change. And him tell mi seh, I'm build a house. And mi king. And she nuh build no house, she use her whole of her money. But yuh send her whole 600,000. But yuh send her. Yuh never believe in a life after death. See, So mi tell seh mi and dem a this together, this a really a do. She use her whole of her money and Him a set up, yuh know, and him and Browning set mi up pon yuh. Mi nuh set yuh up. Mi nuh know nothing bout yuh really. A what day when mi get shot? Yuh a tell mi bout one man. Yuh seh, she come to mi and seh, mi a go tell yuh something, but mi nuh want yuh vex and dem sitten deh. And she tell mi bout yuh. And seh yuh a send man. Yeah, and yuh know seh mi a yuh friend and him tell yuh bout mi. No, mi never know yuh. I mi a seh. Mi nuh know seh a yuh. How mi fi know seh a yuh? Oh, she nuh tell yuh the name? No, she just seh one man a foreign. She never seh no name and she call the same time and yuh send her money. And mi take. How much money mi send the last time? Mi nuh memba ask her. How can yuh did memba? Trust mi, I wanna get 200,000 shot when mi send the last time. Ask she. We can go bathroom. Go a which bathroom? Yuh piss right deh so. Yuh know mi a seh, mi want mi money and mi a tell yuh, mi nuh kill woman, but yuh know mi a seh, yuh see two of unu go and work back the money fi pay back the loan. Yuh see if unu mek the loan late, and tax go pon it, mi a shot unu now too. Hey! She want vomit, Jesus. Go so. Go so. Go so. Use the bathroom. Yeah. Alright, yuh know mi a seh now. Mi a come back yah. Please, mi a beg yuh. Tomorrow, yuh see mi nuh get a money from yuh. Yuh see, yuh come here and beg yuh. And yuh she spend it pon. So yuh see mi nuh get my money. Anything weh yuh love pon yuh body precious, and mi a shot. Mi a tell yuh that. So if yuh love yuh face, and yuh nuh want yuh face mash up, yuh get my money. Yuh get my money, yeah? That's what I mean. Mi nah. Jump! Seh, Jesus. Jesus. I love you. I love you. And I will always praise you. I always praise you. Alright, and Jesus save yuh life, yeah? Mi a come back to yuh with the money. Yuh see that girl deh now, man, see the thing man a go through. Come out the bathroom! Yuh would. Yuh see dem sitten yah now, man. Man a come and go and shoot gun inna mi face. Yuh see, yuh see. Come out the bathroom! Morning. Wah yuh do back yah? Yuh have di balls fi come back a mi yard? Balls. Wah yuh do a mi yard? But wah yuh do a mi yard? Hmm? Just calm down nuh, Browning. A something come over here fi ask yuh for. Wah yuh really coulda come over mi yard a ask mi for? Eh? After all weh yuh do mi, yuh really a come over mi yard come ask mi fi something? Yuh can lend more money, mi mek yuh get it back. Mi fi lend yuh money? Mi fi lend yuh money, girl? Eh? After when money did a come through yuh hand 24/7, yuh nuh gi mi dollar, yuh really a come over inna my yard. Yuh look a five. Other day mi come as a brown a 550 mi gi yuh. If yuh want back di money deh, mi can gi yuh back. But don't come over my yard, Mel, a tell mi seh mi fi lend yuh money. Because yuh a wicked gyal, eh? So nuh true sitting deh seh yuh want back yuh money now and come to yuh. Yuh see di day when yuh come round deh? Mi know, yuh know. Something more mind just tell mi seh, Tiana, lef out a di friggin house. Because if mi nuh lef out there, gun woulda pull too. Yuh understand mi? So mi nuh want yuh mix mi up wid dis here. Because mi nah tek none a yuh money, yuh know. Mi nah tek none a yuh money. So yuh could never bright and face if yuh really a come to my place a tell mi seh yuh want money fi borrow from mi. Eh? But mi and yuh a friend and wi a come from far. Wi a come from far. Yuh never know seh wi a come from far when yuh a buy matching clothes fi Nick and buy food fi Nick. Yuh didn't know seh mi a come from far. Eh? Oh, mi gi yuh money. Which money? Di $500 is money? Eh? And di money weh yuh did get di first time when yuh did go collect yuh money fi mi, how much money yuh did tek again? Girl, yuh know seh yuh a one likkle domestic because, oh, so dat di money deh weh mi tek fi go tek big risk go collect 100,000 off a my account and mi tek a likkle money out there, is yuh gi mi money? Eh? Yuh didn't even pay mi fare. Same money weh mi gi yuh, nuh pay fare out a it. Lef mi place. Lef mi place. So yuh a go Lef mi place. And mi don't want yuh come back here because mi nuh want dat deh money. Yuh see it? Yuh see it? Yuh fi know seh karma is a bitch. Because him man deh deh nuh foreign, yuh know. Him man deh deh nuh foreign. A Jamaica him man deh and true him like yuh, him send yuh money. If yuh did have yuh head pon yuh body, yuh put di money to good use. But yuh stupid enough. Yuh weh yuh stupid. Yuh go tek di money gi Nick. Weh Nick deh now? Where is Nick? Where is Nick now? Come out a place. Please leave mi place. Seh yuh nah gi mi money. Leave mi place. Mi mean seh mi money. Just give mi money now. I know mi TikTok account still ban. Yuh understand? A TikTok build mi place. A TikTok a pay mi rent. Come out here. Come out here. Start back TikTok together. Mi nah start back no TikTok together. After yuh stab mi inna my back, mi come out. Mi stab yuh inna yuh back. Come see di door deh. Oh, leave, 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 leave. Please leave, leave. Is it true mi nuh like disrespect mi? Come out yuh place, yuh see mi? Go on to Nick. Go ask Nick if him handle dat money put down. Everything. Right. Go check Nick. Yeah, mi happy is dat money put down. Rubbish. How yuh do? How yuh come here? No, sir. Wi just a come out, man. Yeah, go on in. So yuh come out a fi mi place, yuh memba? Eh? Eh? Yuh know seh mi, I'm tell yuh, man, mi always, mi nuh really have nobody fi check like dat. So yuh go check auntie? Auntie? And yuh check yuh mother? Nah, so mi nuh check dem yet, man. Mi just a come, man. A pass, mi a pass, man, and mi seh mi a come link yuh. Oh. Yuh know? Bare stress and trials mi a go through right now. Boy, mi a tell yuh seh, from inna jail, yuh know, man, a just yuh deh pon mi mind, yuh know. Mi nuh know, something bout yuh just deh pon mi mind. Wah yuh mean, mi just deh pon yuh mind so? Wah yuh mean? After mi and yuh cousin, a nuh like seh mi and yuh woman or so. Wah happen to Marsha? No, but mi must seh mi and yuh nuh near cousin, yuh know, near cousin. I mean, mi nuh near cousin, yuh know. So wah yuh a try seh? Fourth cousin, man. Wah yuh a try seh? Wi nuh really family. So wah yuh a try seh? Wi nuh really family. So wah yuh a try seh? Wah yuh a try seh? Mi like yuh. What? Mi like yuh. Yuh like mi? Go some place, please and thanks. There's no way mi a go deh wid my cousin. A really dem a intention yuh go a prison wid and really come back out a prison wid. Eh? Listen, man, mi ain't no family like dat, man. Just stop it, man. A long time I like it, yuh know. Mi must seh when wi did likkle, wi used to do good, do good same way, yuh know. Dem time mi did a likkle pickney, and did fool fool. Plus nothing ain't going. It's Stop gwaan like, man. Wi a family. Wi nuh fi have dem deh sitten inna wi mind. Yeah, but I mean, like, listen, man, mi nuh get dat out a mi mind. And mi know seh mi ain't no family. Mi know dat fi sure. Mi even ask mi mother how much time. Mi ain't no fi, mi ain't no real, real family. So wait deh. I don't know if yuh do nothing. Remember seh yuh mother and mi mother a two sister pickney, yuh know? No. Different father. Different. Yuh a gwaan like seh yuh did born before dem. I know everything. Seh never like yuh when mi did young. Mi, as mi seh, mi did fool fool. Or mi didn't even know nothing. Mi never fool though. 'Cause mi never fool. So what happen now? As mi a seh, mi fresh from jail. That's why mi come link yuh. 'Cause mi a tell yuh seh mi a think bout yuh from when, man. God know mi a tell yuh, man, mi a think bout yuh, man, from when. Deh inna jail, man, mi a think bout yuh, man. True, true, true. And mi know yuh nah no man. Mi nah no man. What, so yuh don't like mi chest? Yuh remember yuh used to love mi chest, yuh know, when yuh young, man. I see him chest. Stop that. Look how yuh look, yuh know. Look how yuh bite a lip. Alright, can't be so, but I lost time this. No, man. Yeah, watch out, we are no family. Nobody really bout. Mi, man, mi single, yuh know, girl. People have it as seh we a cousin though. And yuh can't tell yuh mother and my mother seh we a cousin. Yuh understand? We can't make people know. No, man, a by cousin dem, man. A just because we live good, we live good inna di family. We have a big family. So, we just a come from jail, no, man. No, tell. Mi a come inna mi bedroom. Yeah, bedroom. Mi, man. Fresh from prison, yuh know, man. No, tell. Enjoy yourself. I say squirt and wet up my pants and my chest. Something deh pon yuh face, yuh wipe off it? I mean, look here. How yuh learn dem sitten? Watch porns. Watch porns? Good man, watch out. But the pants wet up. I see yuh go pon road, the pants wet up. Watch out, man. I use squirt and wet up this something, man. I'm here. But watch out. I go link yuh back, yuh know. But I go take off. I dash off him like a prison clothes. Get one now, one towel next time, 'cause amount of water. I see yuh go pon road, the pants wet up. Wah a gwaan? Weh yuh do come here? No, sir. Browning, a this a really gwaan to? Yuh have sex with yuh cousin? Hey. Mind yuh own business. Yeah, man. Hold it. A jail mi a come from, man. So mi nuh know seh a jail yuh come from, sir. So weh yuh a gwaan so far? Mi a murderer, girl. Hear? Mind yuh business. Yuh too, mi and the girl nuh no family. Shut up yuh mouth. But yuh a ride yuh cousin. Wah mek him brush yuh? Brush who? It come like yuh nuh know. Yuh see something weh yuh like, don't it? Yuh see one cast it down and dial yuh weh yuh like. And she seh a cast it weh she like. Look here, I'm tell yuh this. Don't come. Yeah, wait, mi nuh tell yuh seh mi nuh come yard. Eh? Come back here, yard. Yo, yo, yo. If mi never come back here, I'm gonna find out seh yuh have sex with a cousin, girl. Don't do it. Yo. A nuh mi cousin this. A yuh cousin. We all know seh yuh cousin. Yeah, mi mek she do what she a do, yuh hear? We all know seh yuh cousin, Browning. Go and chat and see. Just go and chat and see wah gwaan, yuh hear? Mek this go a road and see wah gwaan. Mi know. Just mek this come out yah so and see wah gwaan. Mi go back a jail fi yuh, yuh hear, girl? Back a jail. Browning, yuh hear wah gwaan? Mi soon come. Yeah. Yuh hear? Mek this come out yah and see. Let mi tell yuh this. Because head back big though. Yuh know who mi cousin be? Cousin a So wait deh. Yuh cousin a bad man. Yuh a bad girl. So weh yuh come and step up to mi like this? Not because mi deh inna yuh house, baby girl. Don't do it. So wah yuh waan do? Eh? Wah mi waan do? Mi come over here fi check pon yuh, even though mi ain't Mi nuh waan yuh come inna mi house. Let mi tell yuh this. Oi, oi, oi. Let mi tell yuh this. A war, a war, war mi. No, sir, look here. Other day mi come over here, right? And mi seh, Browning, lend mi a money. Yuh cyaan lend mi di money. But now, mi a tell yuh seh fi give mi 200,000, because if yuh nuh give mi dat, this a secret yah, out a road yuh reach. Memba mi tell yuh dat. Yuh bad. Mi bad. Yuh hear mi cousin just seh, mek yuh reach out a road and see wah happen. Yuh know wah? Mek yuh reach out a road and see wah happen. Wah yuh seh? And yuh cousin alone bad? Mi live and listen. Mi ask yuh a question, yuh cousin alone know bout badness? Instruct yuh, yuh mind waan shut mi. Yuh bad. Yuh tall up, yuh, are yuh too tall? gyal. Inna my house a threaten mi. Girl, don't start wid mi now. It's either yuh a go give mi di money or mi a go pure yuh secret go out a road. Seh yuh a sex yuh own cousin. Yuh really woulda do mi dat? Wah yuh mean? Alright. Wah yuh mean, girl? Mi a give. It's either yuh give mi di money or mi a go bring it out a road. Mi a give money. Yuh know what? Yuh have di money pon yuh now? No, mi nuh have di money pon mi now. Just give mi a tomorrow until tomorrow. Which tomorrow? No. Alright, inna evening, mi come check yuh. Mi want it now. Mi nuh have it on mi. Bank account. Yuh phone dat. Mi haffi go to di machine, go get it. Yuh understand dat? Alright then. Just calm down, calm. A ready cash mi want, memba mi tell yuh dat. Memba mi tell yuh dat. Oh. When mi hear dis out yuh mouth, hey, wi hear wah gwaan. Welcome back to Tugga TV. If you're new, subscribe and put the bell to all. And this movie is House Money. This movie is epic, so mi want to watch it. We don't know if a part two is coming yet. So just watch it to the end and make sure you like, share and subscribe. Go over to Coloring Book TV, Jammy Wood, Richard Brown Films. You done know already. You understand? PFS Films. So just do the right thing. We deh here. We deh pon a movie, you know what I mean? You don't know yet, but you can see it. Yeah, go over Coloring Book TV, guys. New movie drop, I Want Back My Ex-Man. Wait, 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 wait. Before you go, mi want to go over Empress Anaya Vevo channel and check out her song dem weh she have over there, because her song dem is some real, real, real touching song. If you really mek the song dem, you really can see seh, alright, this how some people a go through inna life. Real, real, yeah. You understand? So check out her song weh name Mama Bawl Woy. You understand? That song is a really good song. It's very touching. So mi want to go over there, like up her that song. Subscribe to her Vevo channel. Her link go deh inna the description. You understand? And the community section. So check it out fi mi, I beg unu, please, and tell her seh Tugga send unu over deh so, you understand? So Empress Anaya, big up yourself. Thanks for sponsoring this movie. And guys, part two is coming. House Money. So mi want to watch it to the end. Mi want to get a full understanding of what's going on. Alright? Tugga seh so. Weh deh, weh deh, weh deh? Jamaica to the world. Pon di breadfruit dem. Yuh damn lazy brute, yuh. Di woman nuh go out deh a market and mek di breadfruit dem hot. How yuh go get money? Money is about you. Do what? Do it. Yuh see yuh, yuh come like dem likkle dirty gyal deh out a road. Who yuh call dirty gyal? Yuh, yuh too damn lazy. Only thing yuh good fi do a go out deh mek man use yuh and gi yuh hair and buy yuh likkle slippers. Yuh think dat can help yuh inna life? At least man a gi mi hair and slippers. A mommy yuh a depend pon fi mind yuh. Yuh too lazy, man. Pon di breadfruit dem, man. Mi nuh like yuh style, man. Every day mommy tell yuh seh fi roast di breadfruit dem, yuh come a come tell mi fi do it. Do it. Do it. Yuh too lazy. All yuh waan do a cock up inna man car. Go look a life. Go look a life. Go look a life. Yuh nuh have none. Sorry seh mi a yuh sister, 'cause yuh nuh have no sense. Yuh fi a cockroach. Move from in front of mi. Move. Move. And dat yuh shoulda mek yuh touch mi and sick. True mi nuh waan lick yuh now, 'cause mi know mommy a come out and do something. Mommy a come out and do something about it. And who seh she a go Go, yuh fool life. Yuh ugly fi a toad. Move. Fi a seed. So mi hate di bwoy, yuh see, man. Mi can bet seh yuh a jacket. Weh yuh seh a while ago? Weh yuh a go? No, ramp wid mi. Yo, weh yuh Mommy! Mommy! Let mi go! Yo, yo, don't ramp wid mi. Yo, find di breadfruit dem. Move! Frog. Phone. Dem people cyaan hold up dem dog, man. Yo. Ronnie. Wah gwaan? Mi deh yah. Yuh good? Yeah, mi just deh yah go and siddung and look out a mi eye. A yuh alone deh? Huh? A yuh alone deh spot deh? Yeah. A wah happen? A something mi did waan ask yuh. Wah dat? Yuh couldn't mek mi come stay wid yuh because no, really and truly, nothing nah gwaan fi mi. Nothing nah gwaan fi mi pon place. Di place from mi deh a hold down. Nothing nah gwaan fi mi, mi nuh have a job, nothing. Well, yuh know seh mi know yuh from school days, and dat a nuh one problem. Yuh can forward, man. Yuh can come stay wid mi. Dat a di least. Mi really need di company, because only thing mi deh a do, yuh know, pon TikTok, mi deh right through di day, day and night. Mi nuh have a thing else fi do. Mi tired fi siddung inna di city yah. And mi cyaan go pon di road because yuh know seh mi nuh really know nobody like dat. So if yuh come here, come stay wid mi, yuh know seh mi have a company fi can chat to. Alright then, mi a go forward then. Thanks. So yuh got to take my friend. Eh, when yuh a come? I see dem woulda waan come, yuh know. Forward, man. Alright then, thanks. Alright. Mi a do waan come. Yeah. Hungry, mi a go roast dem breadfruit and mi a come out a yah, mi nah come back. Nah come back. Dat a go mek dem burn up. Browning! Mi reach! Come now, girl, come in, man. Oh. How yuh going? How yuh look so, mama? Look tired. Weh yuh bag dem? Come here, man. Yuh know seh far mi a come from, yuh know. Yuh see, don't even know how life rough for mi, girl. But a something mi go through up so. Just a what, and mi bredda mi have up so. It nuh good. And di reason why mi call yuh again too is because mi did a roast some breadfruit fi mommy, right? Mi bredda come deh a cuss mi, a chat bout mi lazy and mi dis and dat. A breadfruit him come see mi a roast, yuh know, a seh mi lazy. And di bwoy start gwaan wid himself. And just because mi go seh one something, must go seh him a jockey. Di bwoy come back and gi mi some lick. Wah yuh seh to mi? Before yuh call police pon di bwoy, a wah, yuh afraid a him? Nuh throw weh yuh bredda. Nuh mek no man beat yuh up. And come a chat bout how mi a, wait, so, him call mi one name, mi nuh memba, mi nuh waan tell no lie pon him. And bout how all mi go fi go out a road go get money from man and do mi hair and same thing. Like that, there nothing is wrong with that. No, hold on deh. And the next thing, hear yuh again. And a nuh just now mi a go through it, Browning. A long time mi a go through this yah. Not now. Every day him come put out him problem pon mi. If him nuh have no money, Browning, a mi put out him problem pon. And the hottest thing, sometime mommy back mi, sometime she nuh back, but most of the time mi back him. That's why mi glad seh mi nuh have no bredda, yuh know. Yuh know seh yuh nuh haffi go back deh. Yuh can stay, mi have one room, yuh can stay, yuh nuh haffi pay no rent. Yuh can stay in deh till yuh get one work or something. Yuh nuh haffi go back a yuh yard if yuh nuh waan go back deh. 'Cause mi understand yuh pain. A matter of fact, inna fi mi room a two bed in deh. Yuh can stay in deh. And yuh can deh pon TikTok and build one page and mi a tell yuh seh mi go pon live. Mi a get bare gifts and something. It two a wi can run TikTok live 'cause bare money a mek pon it. Yeah, man. Yuh a collect all yuh 100,000 and people a collect millions off a it. Alright. But mi nuh reach so far. Then girl, no, so wi haffi go build up that then and mek some crazy money and no baby thing and no joke thing, yuh know, mi a talk bout, yuh know. And that mi like, yuh know, mi like yuh attitude. Yeah. But just get settled in, man. Go put down yuh bag dem round yuh room and freshen up and something. Yeah, come show mi weh mi put dem, 'cause mi nuh waan go put dem anywhere. No, man. Yuh my friend from, yuh go like seh yuh just know mi. Mi and yuh go through primary, high school. And yuh mek it look like seh a first time yuh a come a mi yard. Eh? Man, man. Not only she only spend one night and go back. Come, man. Yuh come like a mi sister, yuh know. Come through. Alright, thanks. Alright, people, come in, people. Taps and roses, people. Tap the screen. All I look on. Yuh go live and yuh nuh tell mi. Come on, man. Hi guys, what's up? I'm gonna tell people dem tap up the screen. No, we nah accept no invite right now. Come guys, tap some roses. Thank you for the gifts. Yeah, thank you for the gifts, guys. Alright. Go follow mi gifter, guys. Yeah. Go follow mi gifter, guys. But people are nice though. So yeah, no, so thank you them. What's up? Taps and roses, guys. Thank you for your gift. Yeah, man. Tap up the screen. No, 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 but live, yuh know, so yuh haffi go teach mi. Mi soon mek yuh get used to it, man. Tap up the screen. Watch this. See a lion deh? Yuh know much lion? Alright, guys. Send in two more lion. Yeah, man. This feel awkward. Yeah, I like it. No, it nice, but mi nuh know nothing about it. Just look like your man. Alright. And mek people dem know your face. Yes, man. Thanks for your lion. Send in two more. Yuh look nice, yuh see? Mi show yuh two steps and tell yuh two something weh mi do. Yeah? Alright. So much followers mi have and something. Yes, mi soon mek yuh build one page fi yuhself. Yeah. Set up yuhself and mek yuh go on a road, yuh hear? Alright, guys. Mi soon end the live still. This is my friend. She come stay with me. Yeah. She name Brittany. Yeah. Alright, guys. Thanks for your roses. Running. Yeah, man. Thanks for your roses. This a work, yeah. Like I used to it, man, 'cause I do every day. It nice to just sit down and chat to people pon live, mek dem send in two gifts fi yuh and something. So that's a easy. It easy. Talk, I get gift. Mi just sit down every day around mi phone. Like mi a tell yuh seh mi a get boring now, so that's why mi mek yuh come here. Hi. Yeah, man, thank yuh, see it? Alright. So mi a end the live, yuh know, guys. on deh, Brittany. Yuh deh so siddung and leave, come inna mi life. But, girl, come inna mi life, man. Yuh seh yuh a go teach mi, mi a watch and Come, come, come. Then get to know, come. What mi fi do? What mi fi do? Yuh nuh haffi do nothing. Just come dance. Oh. Yeah. Yes, guys, this is my friend. Tap the screen. Yeah. Yes, she deh? No, yeah, mi go again, mi go again, yeah. All right. Yeah, right, true. Seh like mi. All right, now, when mi end di live, mi text yuh back, yuh hear? Mi a give yuh her information after mi end live. All right. A mi have money, yuh know. Yuh know seh him always come pon mi live and a send mi some big lion. Alright. And him, and yesterday dat tell mi seh him like, a who a mi new friend, and a him send mi four lion dem yesterday. Yeah. So mi a go hook yuh up pon dis man yah. Alright then. Make sure seh, yuh know, yuh nuh play around wid dis man yah, yuh know. No, mi nah do dat. Yuh treat him good, 'cause him have money. Remember mi tell yuh. So mi give yuh information, yuh hear? Okay. Let me get my phone for it, yeah. Yuh have get TikTok account or something. So yuh have TikTok account, yuh nuh build none yet? Yeah, mi did download TikTok. Oh, so mi a set yuh up, 'cause yuh a mi friend for a long time, and mi want yuh have something inna yuh life, yuh understand? Yuh see dis yah? A work mi work fi dis yah, so yuh can have dis yah one day. See number yah. Alright, I want to save yuh as. No, save yuh as what's it? As Yeah, mi help. Save him as help. Can seh him want help yuh. Yeah, so save him as help. Help. So mi a text him. Yeah. So him a deal wid. Text him and see what I'm going. See? Yuh see how good it is? Hey, how dat? As yuh go pon di live so, a man see yuh and seh, "Mi want help yuh out." Eh? Cool, yuh nuh know him could send yuh 100K or something. I wouldn't mind. Look here. Yuh see, even if yuh find a likkle spook here a talk to nobody, but don't mek him know, because mi a tell yuh seh dis a man yah always a send mi bare big gift and something. Oh. Him always tap in, and him never look mi. That means a big money then. Yes, a big nuff money him have. And him, yuh know seh, between me and him, never look mi yet. Mi nah tell no lie. Never look yet? Yeah, maybe he's not his type. Yuh know, everybody have dem type. Some people dem like di black one, and some people dem like di brown one. Oh. So yuh have a clue how him look if him dark or him brown? No. Mi a tell yuh seh mi didn't even have him number, through yuh mek him send mi number fi get to yuh. Yuh understand? Yeah, mi understand. Him just always send mi gift because him like what mi do. Him like di work weh mi put in. So weh yuh deh now? Yuh nuh hungry? Yuh can get money and yuh go get something fi eat. How about that? Alright then, alright. Mi just go around go do something. Mi go deal with it. Yuh have get money? No. Yeah, give mi now. Yeah, man. Give yuh money. Alright. Go get something. Alright, thanks. Hello, sir. Yeah, you. Good day. Yeah, good evening. How you doing? Good, man. Just a walk through a little evening, eh? Oh. You come from around here? It's right up road, that's where I come from still. Oh. Go in part there. Well, a shop mi a go still, and mi see, mi seh, yuh know, I like di youth here, yuh know. So, yuh see, I can put a number in this. Well, mi normally deal wid number, yuh know, but something sort of yuh. Just, yeah. Wonder if Shine do. Thank you. So, a yuh alone live? Yeah, mi alone live. Oh. Can I get a hug? Or something? No, no, no. Thank you. Alright, then. Look. Alright, yeah. Alright, big up yourself. Alright. Yeah. Rowan! Wah gwaan, girl? Guess what? I'm so happy. Girl, I couldn't remember because I see a boy weh mi like. Mi ever just send put in the digit quick and fast. Which boy that deh? One that boy. Mi think, wait, look if him have nothing pon him DP. Not sure, but mi looking. Weh him deh? Mi look fi him. Mi nuh see nothing pon him DP. Mi nuh see nothing pon him DP. But a one nice boy. Him black and him kinda short, like, yuh see mi? Yuh nuh have try him? No, mi a look for, mi know mi have a picture with him somewhere. Wait. Let me see. Mi did, wait. Wait deh. Yuh see him picture, yeah? A him that, Brittany. Eh? A weh yuh come yah fi do? Weh yuh come yah fi do? Tear mi down and ruin mi reputation? Eh? Yuh come here fi look money, or yuh come here fi fling fling yuh body wid some man weh don't even have money can give yuh, girl? Eh? Nuh tell mi seh a likkle time mi put yuh up inna mi place, yuh get too comfortable wid di man dem out pon di road. So yuh a cuss mi which man mi feel like mi nuh care. Yuh see weh yuh have in front of yuh legs a fi yuh. Mi nuh business wid it, 'cause mi a woman. Right? Know yuh a cuss mi bout that then, but money, not a mi, a inna my place yuh a stay. And if mi a go see yuh a do something wrong, mi a yuh friend, man. Dat di youth deh, dat di youth deh, if yuh right now, if yuh get one 5,000, him want two five out deh, or mine or shopping, tek yuh whole a it. 'Cause him nuh have no money. Yuh know seh him used to deh wid one girl weh one man can come inna lane yah. And di gyal fool. Di gyal buy big fish gi him, di gyal buy everything gi him. Clothes, so what if, so wait, so what if one woman want support dem man and give and spend pon dem man? Nothing wrong wid dat. And a man a Hold on deh, hold on deh, hold on deh. Okay, mi a friend, right? Mi nah get too bright now. So yuh a come here and spend pon man, and mi deh yah weh put yuh up inna place and leave out seh, see one 5 grand yah, Browning, pay, try buy two chicken put inna yuh Browning, what mi nuh understand, how yuh a talk bout all a dis now? Yuh tell mi seh everything is okay. When mi come here, yuh tell mi seh mi can stay here free of cost. Then now yuh a tell mi bout money, Browning, like, serious? Mi nuh want no money from yuh, but if yuh a go chat to dat deh boy deh, a bring yuh a bring down my standard, Brittany. But a nuh yuh and him deh a yuh standard. But a fi mi place yuh a come inna, I mean, if yuh ever bring him, give come a mi doorway, mi nuh want him yah. Mi a tell yuh honest truth. Okay. No offense. Mi go fi him yah then. No problem. No problem. Mi nuh worry. Mi nuh business bout dat. Mi nuh business weh yuh want go like dat, really. Mi a yuh friend, mi just want know seh yuh alright. But Browning, yuh nah make sure seh mi alright. Because if yuh did want make sure seh mi alright, yuh woulda approve of everything weh a tek place, yuh see mi? Because a him mi want. Mi want him, yuh see mi? I need him. Yuh woulda approve of dat. Yuh woulda, as long as mi happy, girl. At least, no? As long as mi happy, yuh supposed to be happy. If mi happy wid somebody, yuh can't stop dat. Not because di person nuh have no money. If mi have money and mi can spend pon him, that's fine. If him have money and him can spend pon mi, that's fine. Nothing is wrong with that. Yuh haffi understand dat, Browning. Yuh know what? Done off a dat. Mi nuh have time fi stress up myself. Right now, mi a try fi get a official match wid Rebel. Because mi want go inna dat di big league deh. So, mi a go pon mi life, yeah, man. Alright, then, come on. Now, go in. Browning. Mi a go up on di road and come back, yuh hear? Yeah. Lock up di door. Aye. I'll carry key if yuh carry. No, nuh carry key, just lock up di door. Yeah. Alright then. Yuh can stop right yah so, mi alone walk go because mi nuh want mi friend see, yuh see mi? Because she think different. Mi text yuh. So yuh just a leave like dat, if yuh want hug. What a man like this? Goodbye. Yeah, mi text yuh. Alright. Good night, sweetheart. Good night. Good night. Yuh nuh have a pump down yuh yard? Pump? Yeah, pump, bicycle pump. No, mi nuh have no pump down mi yard. Oh, dat good still. I could drop mi around dem. No, yuh nuh have no pump down. Boy, yuh live wid di brown girl, di TikToker girl down mi house deh so. Yeah, man, a mi live down deh. Move in wid her other day and stuff. Yeah. Best friend from school days. Well, up on di TikTok live, mi a watch and mi see her deh. Yuh look nice and beautiful, man. Seh, a one nice girl dis, yuh know. So, mi glad mi see yuh still, mi a tell yuh seh mi really like yuh. 'Cause one day, mi ask Browning fi yuh, but she nah tell mi weh yuh deh. Every minute mi ask her, she seh, "Mi soon link yuh, mi soon link yuh." Yuh see it, so mi can get yuh number. Oh, yeah, sure, yuh can get mi number. Alright, tek mine, tek mine. Tek mine. Alright, 804 57 38. Yeah. And yuh really nice, and yuh a nice girl, and mi a tell yuh, mi woulda really tek care of yuh. Electrician work mi do, a light, mi go fix one pon di road deh so, street light, 'cause seh, yeah. A dem road, a mi responsible bout di place. Electrician. More time mi play pon bands and dem something deh. Yeah. So, mi mek money so mi can tek care of yuh. A nuh joke ting, yuh know. Yuh see mi a laugh, yuh know. A just too mi get to talk to yuh, mi just overwhelmed and happy. Alright then. Just get to talk to yuh, yuh understand? Mi do bands, any likkle ting. All church, mi play drum and stuff. Yuh understand? So mi woulda really like fi tek care of yuh and treat yuh nice way. Yuh understand? So, mi text yuh when mi go, man. Yuh nuh have mi number, so mi fi text yuh. Yeah, text. Mi text yuh from now. Yuh see, yuh see, mi a get confused already. Alright. Yeah, text mi. Alright then, mi text yuh. Okay. Alright then. Alright, later. Yes. Yes. Browning! Oh, God. What's up? What? After mi tek care of mi place, I have yuh up. I really tell yuh, mi girl. What, Browning? Weh mi blue drawers deh? Which blue drawers yuh a talk bout? My girl, dat blue drawers wid likkle kiss pon it. Eh? Weh it inna mi drawer? Girl, mi nuh know nothing bout dat. No, mi nuh know nothing bout dat drawers. Nuh do dat. Don't do dat. Browning, don't do dat. Mi nuh wear people things. Browning, mi nuh wear people drawers. No, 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 no. A nuh your drawers. A mi mother buy mi panty fi mi. Browning, mi mother buy dis panty, Browning, mi even have nuff more dem inna different, different color, Browning. Mi can call mother right now pon di phone, Browning. Okay. Browning, mi can tek God off a cross right now. Mi call mi mother, Browning. Nobody tell a lie pon mi. Nobody tell a lie pon mi, yuh know. Give mi 3 bills, mi drawers. Give mi 3 bills, mi buy mi. Look how drawers cheap. A nuh 3 bills, mother pay fi dis. A nuh 3 bills. Yuh seh yuh tell mi seh my drawers, yuh mean yuh tell mi seh yuh mother buy drawers? Girl, yuh know seh mi cyaan tek dis no more though. Yuh a stress mi out. Every day mi come inna different, different problem. What bad yuh mother buy drawers, Brittany? And my drawers dat when mi know, so yuh tell mi seh mi wear mi drawers and put on mi drawers and wash mi drawers. And mi nuh know mi drawers. Browning, which part a drawers did deh? Inna mi drawer. Where panty did deh? And mi nuh go inna yuh drawer. Mi nuh go inna yuh drawer, girl. So yuh, and mi nuh wear people drawers. Mi nuh do dem something deh. Mi nuh wear people drawers. If a nuh my drawers, mi rather do without and wear so-so shorts or whatever mi a put on. So yuh tell mi seh yuh wear like girl a look at mi guy and tell mi seh yuh go to di end, yuh call yuh mother seh, yuh call yuh mother seh. So yuh try tell mi seh yuh mother drawers. And mi mother buy it fi mi. That's what I said. So yuh mother fi a buy drawers fi yuh? likkle something fi dem daughter. Dem nah go lef out dem daughter, dem a go buy it. Alright, yeah, a fi yuh drawers. And yuh mother buy it fi yuh. Yuh shoulda too, shoulda nuh cuss mi more than everything good, everything good. Yuh buy KFC fi yuhself fi mi deh. Mi a yuh friend, bro. Yuh seh mi deh, yeah, if yuh buy one, see yuh buy two. Look here, yuh see friend, yuh show mi dat broke pocket bwoy pon phone dem. Him suppose to can fill in all yuh needs, anything yuh want. Him, if yuh buy drawers, give yuh bath pants, soap, food, everything. Yuh know, yuh can go up a yard go live too. Gwaan up deh go live, mi nuh business. Oh, so wait, yuh run mi out yuh place now? No, mi nah run yuh out deh. I saw it sound like yuh run mi out yuh place. Look here. That's how it sounds. At first, mi did think seh it don't nice see mi and yuh deh, we can deh pon TikTok. Look how mi show yuh TikTok and mi show yuh seh a TikTok mi mek money off a. Up to now, mi nuh see yuh deh pon live one day yet. Because mi nuh catch yuh something fully as yet. Every day deh pon live, yuh nuh call mi and seh, "Britney, come." A two time yuh ever call mi and seh, "Britney, come," mi show yuh, mi still nuh catch it. Mi mek yuh get a chance. Yuh have over how much followers? Go pon live and just seh, "Send in roses, send in roses," and show up yuh body just like what mi do. Show up which body? Yuh feel a poor and this or what's it, no? Alright. And a OnlyFans, mi nah show up nobody to nobody. How yuh think buy mi KFC and TikTok money mi use buy KFC and I mi use. Well, yuh can show up yuh body and buy something fi di two a wi out a di money then. Huh? Since as. Yuh mad? Or when time mi a go live again, dem put di two phone dem side and side. I entertain di two live dem. And di money weh mek off a fi mi a fi mi. And di money weh mek off a yours a yours. Mi a come go a mi room. Dem a sit yah, mi cyaan live wid dem a sit yah no more. Put di ketchup alone and light inna bag. Mi nuh mek mi deh yah deh fi hungry. Mi don't know what mi a, mi don't know. No, no, weh mi a go do? Weh mi a go nyam? Rolling. Right. Yuh know seh mi did waan do something fi mi though, because mi nuh have mi ID or nothing. Di person, dem seh him like mi pon di live, right? Mi text him back and something, and him seh him a send mi a money, but mi nuh have no ID or nothing fi go pick up it. So mi did ask if yuh coulda do it fi mi until mi get di ID, mi can start do it myself. How much was it? 100 grand, him tell mi. Yuh know seh a MoneyGram mi woulda go pick up dat though. A MoneyGram, I got him a send it through MoneyGram. And mi never collect so much money from mi get mi ID, so mi nuh waan hear dat mi ID. So yuh know seh yuh could give mi one 25 or 25? Oh God, bro. 25, there nuff things fi deal wid, yuh know, bro. 25, there nuff things fi buy. But Brittany, yuh know seh mi have all my things fi do. Mi have bills fi pay and kinda stuff too. Look here. Stop call mi Brittany. Dat a mi legal name. Yuh know seh a Mel mi name, right? Yeah, mi know seh a Mel yuh name. Alright, Mel. Yes. 25,000. A nuh nuff money dat. A nuff money, 'cause if mi give mi mother 50,000, mi give yuh 25, mi a go get 25, bro. Mi cyaan give yuh half a mi money, girl. At least tek one 5 grand from mi. But wait, yuh a gwaan like seh a who mek yuh come yah so? Yeah, every minute yuh bring up dat deh, girl. Well, if yuh rate mi. Mi rate yuh, Brownie, but if mi nuh have, if mi nuh have di money now, mi cyaan push mi basket weh it cyaan reach. 5 grand. Alright, alright, alright. 5 grand. 5 grand, Brownie. Out a 100,000, mi idiot. No. Give mi 15. Give mi 15. What, 15? Let mi give yuh 15. What mi have? Let mi give yuh 15. What mi have? 5 grand good. Five. Alright then. Thanks. So yeah. Alright. So tomorrow yuh collect it. Alright. So mi send di information dem to yuh. Send it to mi phone. Yeah. I'll go back in now. Yuh just a eat KFC so right round di clock. Last night, tonight, tomorrow night again. But fi di money I buy. So, yuh know seh mi a go inna town. Yuh a collect something now, or? Yeah, mi a collect. Alright, 'cause mi send information already from last night. So, mi soon come back. When mi come back, mi share up di money, yuh see mi? Yuh who? Mi share up di money. And mi a go share, Browning. Alright. Go on. So, how mi fi do, mi nuh collect fi mi friend? Mi must No, when time I come, mi give it. Alright. See, nuh near, massa. Yuh did tek yuh 5 grand out deh, cause mi did want something fi deal wid. Sometime I come fi tek it. Mi gi yuh it. But see yuh money deh, a 95,000 left. Yuh can check it. 95? Mi a come, mi go check it and come back. I go check it and come back. 95. So mi nuh really like do nothing fi people, yuh know. Dem collect whole a 100,000, and mi a yuh friend. And a 5 grand yuh want pon mi and gi mi. Mi nah do back nothing fi people again. Browning. Oh. Browning. Browning, no. Mi nuh want Browning. A nine, no Browning. A 99,000 mi fi get back, Browning. How 95? Mi tell yuh fi tek $5,000, right? 5 grand mi tell yuh seh fi tek. And a 95,000 left back, Browning. Weh yuh do wid di rest a money, Browning? Idiot gyal. Who yuh call idiot gyal? Yuh nuh do maths a school. Yuh mean if mi do maths a school? Girl, mek mi get down fi mi money, yeah, man. Mi did know mi should send. Alright, alright. 100,000, 100,000. Tek five from 100,000. Let mi see though. Excuse. Think about it. Tek five, tek five from 100,000, left 99,000. 99,000 fi left back. Girl, mi want mi money, yuh know, girl. Mi nah, it nah go so. Look pon yuh calculator. Yuh shoulda know. Look pon yuh calculator. Mi nah look pon no calculator. Girl, that's why yuh shoulda wait till yuh come wid di money, then mi give yuh di money. Yuh have 100,000. Wait now, listen now. Seh 100. Yuh tek five from 100,000. Nuh 95. 99. If I tek 1,000, girl, yuh go school, if I tek 1,000 off 500,000, dat a go be 99. Stop run mi down. Alright. Yuh nuh do maths. Yuh do maths? Yuh go school? Yuh know what? Look pon di money. Just, no, just give me money. There's not going to be a next time. Thanks. Thanks. Mi glad. Yuh know, come out of mi place, girl. Oh, see, I run out your place now. No, mi nah run out your place. You know mi. Oh, I tell you, alright, sit down. Sit down. Sit down. You sit down. No, yuh turn your face, mi come out. A your place. I tell yuh seh. Money come this. Mi have money, mi can rent place. Yeah, man, go and go rent place. Mi can rent place. Go and go rent place wid yuh man. Come back to mi. Go and go rent place wid yuh man. Go and rent place wid yuh man. Yuh look money weh foreign man send yuh, yuh fi give grateful fi it. Yuh waan go rent place wid yuh man, go itch up. So what? A fi yuh money or my money? A your man or my man? Girl, bye. Bye. Wagwan. Wagwan. So a down a tyre shop mi a go use, so mi buy some punch a last night. Mi deh fi one work. Yeah, di real hard man pon tricycle. So how yuh do it, type it? Fill and 15 oil a bit. Deh, man, mi see one pretty girl last night. What's that? Pretty, pretty girl down a Browning yard. Down a Browning yard, and mi and her talk and something. And yuh know her? Mi nuh know a which a pretty girl, mi nuh know what kind of girl. Di girl down a Browning, yuh know, TikTok a Browning. Oh, mi know her, man. Dem know mi and her. Yuh know her? A mi and her a go and talk. A lie, yuh see her pon di road a day and she a tell mi seh she like mi, and so mi just seh, yo, mi and her can go and talk. Fi true? Yeah, yuh think mi soft fi yuh? And mi and her a go and talk, and mi and her, yuh know? Bombard. A wah? Yuh can't love her. If yuh can't love her. If yuh can't leave her alone, just leave her alone. But a mi first, a mi first. Mi know seh a yuh first, dawg. So why yuh waan mek mi leave her alone? My man, that, no, just leave her alone. That just look at one. Alright, mi a give yuh $1,000. So yuh a try seh she cheap? Mi nah seh she cheap, but look, yuh know, mi really like di girl, yo. So mi nuh really like her too, mi nuh know how dat a go work out, yuh know. If a di one a, if a di one a mi, if a di one a mi. Yuh see, if yuh do dis fi mi, mi owe yuh. Why? Anytime yuh call pon mi, mi deh deh. Why? Who ain't thing now? Alright, nobody won't call when they know me, they can't pay. Come in, man, just do this one thing. When mi and her left, I get her. No, just do this one, just leave her alone fi mi, please. Alright then. Yuh can go and do yuh thing. Alright, sure. Mi a stay here, yuh go and do yuh thing. Just stay, just stay. If I see her, act like yuh nuh know her. Yeah? Alright then. Come here. She a give mi a good talk last night, yuh know, she a tek mi number and something. Yeah. Alright then, do yuh thing, but memba seh yuh owe mi, yuh know. Yeah, man. Yo, yuh a mi real bro, G, yuh know. Yuh owe mi big time. Big up. Seh yuh deh pon differently. But I still a go and see if mi can thief likkle Wi-Fi over deh. So, yuh know, yuh know, I haffi thief likkle. Why yuh like yuh a get brown so? A house colour mi a catch, man. Wah happen to yuh? Yuh sure? A house colour, man. A house colour, yuh know. Anything yuh seh, but yeah, mi a go pump out da wheel yah, and mi have one funeral a morning fi go play pon di bands. Do yuh thing, funeral man, so mi a get a likkle food, so mi carry money come gi yuh. Do yuh thing, man. Yeah. Nuh really too much people know seh mi a thief likkle. Bro, mi think around Sunday, mi a get a work fi carry some tourists go a Mandeville, so maybe mi want yuh forward wid mi, so yuh can eat a food same time. Yuh see it? Just link mi up, man. Alright, mi seh alright. Yeah, man. Take care of yuh girl, man. Yeah, man, yeah. Bob, mi seh mi really, really like di girl. Mi love her. Mi just see her one time pon di live and mi love her. Mi just dream bout her till all mi head a hurt mi. Yo, yuh believe in a first love at first, yuh believe What yuh mean? Love at first sight? Love at first sight. A di first time mi eye lay pon her, so boop, mi love her. So thank God yuh nuh drop out. Go and do yuh things, bro. Alright. Yeah, go and thief likkle internet, yuh know? Alright. See, man. Hey. Wah gwaan? How yuh feel? Deh, man, good. No, so mi deh look, yeah. Now come see yuh still, mek yuh know what is what. So, what? Son, come over here. Come over here. What happen? Yeah, so still, mi and her go work out. What yuh a talk bout? Mi have a woman inna, like mi did tell yuh at first. Tell bout who nuh, man. Tell bout who nuh, man. Yuh fi seh thank God mi tell yuh di truth. Mi tell yuh di truth, though. Mi tell yuh di truth. Seh, yo, it nah go. Yuh see mi? It nah go work out, 'cause if mi woman find out, a problem. Alright then. Do wah yuh a do. Alright, yeah, big up yuhself. Yuh don't big like yuh still, but yuh disappoint mi. Yeah, go find somebody good, man. Hopefully. Oh, yeah, I know. Oh, good. Yeah, alright. Alright. Yo, mi deh, mi nuh see yuh text mi. Because mi did get caught up and mi did busy. Oh, oh. So, yeah, yuh good now? Yeah, mi good. So, yeah, alright. Well, I want mi to see mi a walk out and Alright. So, brother, mi, as mi seh, mi tell yuh seh mi really, really like yuh. And just like mi want tell yuh seh mi want start something real wid yuh. Mi nuh want no likkle pickney thing a grow round corner and come, man. Yuh see, 'cause yuh can see mi hard working youth. Mi work pon bands and mi do mi likkle driving. If yuh want charter mi, mi drive round it wid a tour and something like that. Yuh see it? Even Sunday a come, mi a go a Mandeville, so mi nuh know if yuh want forward or what, mi nuh know. Well, yeah, mi think mi woulda forward deh, yes, and mi think mi woulda gi a chance, it's because right now, mi nuh really have nobody a talk to at the moment. Yuh understand? 'Cause the last person mi did a talk to, him disappoint mi. Yuh see mi? Well, mi nah disappoint yuh. Mi a promise yuh that, and mi as a man a mi word. So mi seh something, mi mean it, really, really mean. Yuh understand? Nah disappoint yuh. A no way. So which part yuh a head to? Mi a down a church, mi did a go pray fi dem fasting, yuh know, fasting a church, so mi did a go play two drum. Yeah, fast too? No, mi never. Yuh know, remember seh God seh, "Come as you are." Alright then, mi a go as you are then. Let's go. So, mi nah seh, mi look for work. What happen? Mi come fi apologize for everything weh tek place. Mi and yuh best friend, right? I'm not supposed to live like this. Yuh understand? The way how mi did a behave, it never necessary. And I'm really, really sorry about it. Of course it never necessary. Not supposed to come between the two of we. And dat a vanity. Wi nuh supposed to cuss over vanity, yuh see mi? Cause mi cyaan believe yuh seh mi rob yuh, my girl. After mi seh, girl, check yuh money. When yuh tek $5,000 out of 100,000. No 95, yuh a tell mi bout 99. Never deh, so mi need yuh check it, right? But mi go back go recheck it and mi seh, yuh right. So mi sorry bout everything. Next time, nuh do dem sitten dem, because mi nuh thief, yuh know. Mi nuh thief, and mi rather a man shot mi than tell lie pon mi. Yuh know seh lie a one a di wickedest sitten dem. Mi nuh like it. Know dat. And look how mi tell yuh seh, alright, mi seh, gi mi dat deh money deh out, di XYZ money. And yuh neva gi mi, mi tek it same way. Yuh understand? But mi tell yuh seh mi sorry bout it. Yuh forgive mi. Mi forgive yuh, man. Alright, thanks. Because yuh see mi, mi nuh have time fi keep up hatred inna my heart, yuh know. When yuh keep up dem deh sitten deh, yuh stress out and sitten. Mi nuh have time fi dem sitten deh. So mi and yuh good. Alright then. How yuh get bag from? Well, surprise, mi surprise mi boyfriend wid it. One fi mi and one fi yuh, wi go out later. So wanted. Buy it. So wah yuh a tell mi seh? A nuh him money weh him man send yuh, yuh go tek a buy something fi yuh man. But wah wrong? A see if him deh want, him get money from somebody, him woulda buy, him woulda spend it fi mi, seh. Yuh hear dat? Him man seh him waan help yuh. Him neva seh him waan help yuh man. A yuh him seh him waan help. But him nuh haffi know seh mi tek money and spend it pon man. Him nuh haffi know dat. Look here, try mi, dis di first and di last mi a buy fi him, yuh know. Because yuh seh yuh waan go gi yuh mother money and something out deh, and yuh have it fi business. How mi nuh see yuh put di money to no use? Of course, mi put di money to use. Well, but when mi buy dis a bag yah, it don't last because a strong. Dis yah a gi laugh, yuh a gi laugh wid di money, yuh a peel off wid di money, man. Stop tek him man money and peel off wid it. Girl, dem a bag a nuh expensive. A 2 grand fi one a dem. A 4 grand dis yah out a di money. So, oh, so yuh gwaan gi laugh, gi laugh, gi laugh wid di money till di money done. Di money nah done so fast. It nah done so quick. Mi a go gi mi mother money tight and mi a go put it to business, put to good use. Mi just a buy dem. Yuh see, yuh waan rent house, yuh know, man. Memba yuh seh dat, yuh know. So mi deh yah fi see, yuh know. Memba seh mi deh yah fi see. Yuh know. Yuh see yuh tek my foolish advice. Yuh see yuh get money from him now. Tek it and bank it. Yuh seh yuh have bank account. How mi nuh see yuh go down a Scotiabank or NCB or RJN or none a dem? Granny, mi a go in. Mi talk later. Mi a try do mi a fi get myself together, 'cause mi and him haffi go out, and mi cyaan waste no time right now. So, look more. I tell yuh seh, really enjoy last night. Man? And thanks, thanks fi matching bag. Dat alright, man. Sleepover did nice. Very nice, and we could drive out the rent the car. A few shots and I get it back, yuh know. Come on. Yeah, yuh know dat. Hello. Well, we can keep it still. Oi, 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 nuh come no further, nuh come no further. Boy, nuh wrong wid yuh. I follow mi, I follow her. Wah yuh do a mi yard? Look here, mi nuh tell yuh seh mi nuh want yuh back a mi yard, sir. Yuh, why yuh so bright like a man come a mi yard, girl? Eh? Mi never did bring him inna yuh house. A inna yuh yard, dat inna yuh house. Mi nuh want him inna mi yard. Him did even pass out a gate. Mi just a follow her come here so, and I nuh like seh man a come, sorry, just a follow mi come home. That's all. Just follow her come here so she How yuh stay so? Yeah. Mi nuh like yuh. If mi a date a man, yuh have a problem. Mi know dat already. That's why mi nuh really go walk through yuh place again. Mi just follow her come over here. I nuh really seh because yuh come deh wid she mek mi nuh like yuh, yuh know. But mi just don't like yuh pon a different level. Yeah, yeah. Man. Mi nuh feel yuh spirit. Yeah. Alright, later. Nah, mi a go pon the road. Alright, come, gi mi a hug before yuh leave. Okay. Alright, later. Yeah, big up, bro. Alright. Nah, come back inna yuh yard. Look here, nuh feel no way, mi just nuh like yuh, star. Come in. So if I don't like a man, yuh must feel a way. What yuh mean by if yuh nuh feel a way? Boy, come back a mi yard now. No, mi nuh like yuh style, Brownie. Mi nuh like yuh style, girl. Look here, mi nah try stop yuh fun, yuh know. Yeah, stop mi fun. No, mi nah try stop yuh fun. If yuh want him, yuh go after. Alright. Yuh gwaan. Mi like it too much in backpack. Mi see it. Mi see seh yuh a tek him man money and explore. Mi see it. Come on. How yuh a video fi yuh what? A mi friend. Damn hole. Mi can video. My friend? Yes. Not your phone. Yeah, she friend, but mi a she best friend. Come, babe. Best clown. Best clown. Mi nuh have a red nose. Yo, come here. Where yuh come from? Di bag yah kinda look familiar, yuh know. What yuh mean by it? Because mi see mi sister send mi mother di bag yah, seh him get two bag and something. Which bag? This? This here bag, a mi woman buy da bag yah fi mi, man. Yuh nuh know di girl? Yeah, a mi woman. Oh, yuh woman? A mi woman, a she buy da bag yah fi mi. And mi nuh thief no bag, a she buy da bag. So she still come down here and live a clown life off a mi tell him, youth. A mi sister, clown life? So him come down here come mind man. Boy, mek mi tell yuh this, man. If my sister name come down here, woulda have him fi yuh woman, yuh know, so know yuh a talk to mi. Put respect pon mi name. Yeah, not sure yuh taller than mi. Mi nuh know yuh, and yuh nuh know mi. Yeah, but not sure yuh taller than mi. Put respect pon mi name, boy, 'cause mi can mek yuh and mi sister lef now. Dat mi a tell yuh. Therefore, a my place this, yuh know. Mi nuh business a who fi place. Born and grow, yeah. But listen what mi a seh. Yuh see, like how yuh and mi sister deh, yuh haffi stop buy mi a juice, yuh see mi, yuh know. So, how yuh want di tax fi? A nuh ask mi ask yuh, a tell mi a tell yuh, youth. Mi nuh have no money fi gi dem, man. Youth, mi seh, mi can mek yuh and mi sister lef now. And a nuh ask mi ask yuh, a tell mi a tell yuh dat. So yuh seh yuh nuh see mi, yuh put likkle respect pon mi name, and yuh nuh treat taller than mi. Talk to mi nice. Yuh know seh di reason more dat mi a go do it, though, a true mi love yuh sister. And she a show mi back love. Mi just seh one something, yuh know, so yuh haffi let off right now. So yuh seh when mi see yuh, anytime mi see mi now, seh let off something now. All mi tell likkle bumbo girl seh, youth, stop mind man. Yeah, youth, yuh come like him a idiot. Hey boy, a who yuh a gi dat? A this mi have and now mi can gi yuh. Man, youth, add something pon dat, man. A want tea, man. Yo, a matter of fact, gi mi di bag yah, 'cause di bag yah look too nice. Gi mi di bag yah. A mi woman gi mi, how yuh fi want tek mi woman bag? Gi mi di bag yah. Yo, gi mi bag. Mi nah. Yo, let go off, let go off, let go off mi bag, boy. Watch it. Move, man. Yo. Next time yuh come wid something better. Yo, mi see di money deh. 1,000, mi see dat. No, a nuh 1,000, a $100. Open mi hand. Move, man. Go on. Look. Yo, hold this and go on here, yeah, man. Hold this up. Think yuh nuh have no money. If yuh nuh have no money, mi woulda tek it back. Go on. Alright, thank. Memba next time when yuh see mi, yuh know. Alright. Yuh have sense or what? How yuh find? Mi cyaan tek no something yah no more, no man. Eh? Yuh a idiot. Weh yuh a talk bout? Dem a lifestyle yuh come down yah fi live. A tek yuh money and a mind man. Yuh come like yuh just lef out a house and even brush yuh teeth. Mi seh if a dem a lifestyle yuh come down yah fi live. Let mi go. Why yuh fi a tek yuh money and a mind man? Bro, what a problem I still a come in a problem again. Everywhere mi go, yuh lef mi alone. Go on, no man. Stop gwaan like yuh a idiot, you. Yuh come and gwaan like seh mi a yuh. Yo, go inna yuh house, man. No, yuh nah tell mi nah go. Get up and go inna yuh house. Mi nah go nowhere. Yuh know seh yuh nuh have no sense though. Don't joke off mi face. Lef mi alone and move. A bet mi mash up everything weh yuh a do. Mash up what? Alright, watch mi. Go, hey boy. Watch mi. Yuh come like yuh have problem or something. Mi a yuh bredda, yuh come and move like seh mi a yuh deh. Yo, how comes yuh even related? A wah happen, a wah happen? No, mi dirty bredda. A wah mek yuh come a deal wid yuh so? Yuh come a chat when mi come down yah and a mind man. How comes yuh even know dat? Mi woulda love fi ask yuh dat, how yuh bredda know seh money come and yuh a tek him mind man? Yuh know seh mi cyaan tek dem a see, yuh know, mi run out a problem, mi still run come inna problem again. Everywhere mi go, mi cyaan tek. Look here, look here, look here, look here. A him mi a run from, mi come back up inna him again. Look here, look here. A mi alone live down here, yuh know. Mi nuh have no man live wid mi, so if yuh bredda waan come beat yuh off, mi nuh have no man can come save yuh, understand mi? Mi nuh waan no bloodshed inna mi yard. From mi live here is a peaceful yard. Mi a beg yuh, mi nuh waan no problem. A see yuh bredda come a deal wid yuh. A seh him beat yuh? Mi tell yuh seh when mi up a mi yard, him do mi worse than this. Mi didn't know seh a seh seeing is believing. Mi see bwoy nearly like him waan choke yuh out deh so. A knife him draw from mi out deh fi stab mi inna mi face wid di cup. Mi nuh know what else. Look here, look here, look here, look here. Mi feel yuh pain, Mel, but look here. Dem a sitten yah bigger than mi. Mi think yuh did a go through one likkle life crisis when mi coulda put yuh up and help yuh up. Look here, mi nuh want nobody come kill yuh inna mi house. Mi just go in yah, man. Mi go in, go in. So what about lick yard? Mi nuh business right now. What about mi tek up on miself though, Lord? Mi don't waan wear di sweater, 'cause look how it look. So I have to wear it and then just get dem a fit. So, girl, yeah. Brownie! Yo, yo! Watch out, mi think yuh deh inna yuh room, yuh know. What about where I shot move? Uh-oh. So mi a pass, mi nuh see yuh. Mi a talk to him. Every time mi go out deh, mi and him haffi hold one likkle reason. Quick question. Yuh lend my girl yuh slippers? Which slippers? Di same slippers weh mi did follow yuh go buy time, man. Di Bridget? Yeah. Dem right deh so mi lef it. Oh, mi see my girl, dem a march out inna it. Smell her slippers, girl? Yeah, she a fear blue one in her hand. Di blue piece of slippers weh ever deh wear. And a march out wid it go through di door. Nuh yuh Bridget's. Where yuh see him go? How mi fi know where him go? Mi see him go through di gate. Mi nuh know nothing more. Him just go through di gate. Oi. Probably out by man him gone. Mi a go by di likkle spot weh dem always sit down. Mi soon come. No, no, wait. Come here, come here, come here. Who tell yuh? What yuh mean? No call mi name, yuh know. Mi nah call yuh name. Oi, nuh bother go pro go seh DD tell yuh nothing, nuh, 'cause mi nuh tell yuh nothing, mi never see. Mi nuh deh, a matter of fact. Can go on. Yeah, bright, yuh see. Di girl dem know mi a woman. So, babe, yuh like di phone mi buy? Yeah, mi seh mi like it, but I want like what Browning have still. So yuh waan follow Browning instead of be yuhself and stop I'm not follow mi, I follow her. Just because mi see phone and mi like it, so mi buy it. Mi waan buy it still, but a good phone, enough money fi mi buy it. Nice. I like it. So what yuh do today? I mek rent di car? Mi a go look how much money yuh have left? Want 10,000. Want go buy some fish. I'm rent car. Mi think mi have so much money left back now. No, man, I give yuh money that. Alright, father. Want buy some fish to cook. 10,000 dollars fi buy fish fi two Alright, 5,000. But fi two away, it's just so expensive. No, true, mi bredrin dem all come over and then go and So, yeah, then mi a buy fish fi yuh bredrin dem too. Alright. Yeah, just relax, man. Mi give. Yeah, that brown. No, I just. Browning. Come on. Mel. Yeah. Weh mi slippers deh? Which slippers? No, mi Tory Burch slippers. Girl, mi nuh know which part of slippers deh. Yuh can't ask mi fi that. But yeah, mi know seh yuh tek up mi slippers 'cause mi and yuh alone down there. Look here, mi nuh trouble yuh slippers. Weh yuh see pon mi foot? Now this yuh see mi have on. A this yuh see mi have on. Mi don't have yuh slippers, so don't come accuse mi. Mi nuh seh. What? Kind of slippers? One Bridget slippers. A this yuh name? Girl, a this name Bridget? A this mi see come up and Come, mi nuh know weh yuh a talk bout, sorry. Mi nuh know weh yuh a talk bout. A this a slippers mi lef out. Look here, yuh have man. Look here, yeah, man. Don't come diss mi man now, girl. And mi and yuh have things. That yuh a mi man. If yuh a talk to mi, yuh talk to mi. Don't talk bout mi man. Hello. All right. Look at she out a door. A fi slippers. What that? A nuh fi your slippers. Up a mi yard, when time mi did go up a mi mother other day, a up deh mi carry from. Mi just waan know. And that's because she have a slippers like that, then mi nuh want she see a fi her slippers. So mi just hide it and done. But fi just get, yuh nah get no more money from di man. Mi nuh know, mi a go ask him fi another money so we can try see if we can build a house from mi stepfather land. But mi free fi go ask him, 'cause him a seh him send mi 100,000 already, what mi do wid it? Just ask him, just, alright, just tell him di truth, weh yuh do wid di money. What mi tell him, seh mi use it pon yuh? No, just tell him seh some things come up and yuh did haffi use di money. I tell him seh mi give mi mother money. Yeah. Yeah. And yuh ask him back. But mi want it, if I No one dem fi tell him seh mi mother want one surgery or something like that. No, no, 'cause long surgery pon yuh mother. Oh. Then di money, weh yuh get money? A true. Give mi di 5,000. Buy fish dem. It deh long a yah, mi never carry money pon mi. Alright, go and feed. Don't bother go down deh go inna no argument. Just go fi money and come back. Well, yuh can hide dem slippers fi mi time I done. Put dem over here. Yeah, mi a go, mi a carry dem. Alright, then later, yeah. Yeah, mi, yuh know, I care about fish money. Yeah, but I just tell yuh later, 'cause mi don't, mi go down deh and come and tell mi no later, 'cause yuh want chicken. Mi deh up a yard when I come back. Alright. Didi. Look here. Yuh sure I'm supposed to see her, yuh know? Brody, mi a go tell yuh lie. Mi see di girl put on di slippers on di table deh so. And tek up her blue slippers inna her hand and walk gweh. Him seh him coulda tek dat off a him clothes, yuh know, and him nuh have no slippers. And mi nuh go up deh, mi nuh see him inna no slippers. Well, di one silver looking slippers dat mi and yuh did go buy. Mi supposed to know 'cause mi and yuh go buy. Right under deh, so mi see it, and yuh seh right under deh yuh lef yuh slippers. Now, if yuh nuh under deh, fi yuh slippers can fit my foot, now look pon mi foot, dem how dem big. Look here. A mi and yuh alone, and she come here. So if a nuh mi and no she, a she tek up yuh slippers and wear like girl, a seh, a she tek it. Oi, weh mi slippers deh? Brother, mi done tell yuh seh mi nuh know slippers. See dat, Didi tell mi seh, no, and she tell mi seh she wear dem slippers, yuh know. Gyal, yuh see mi inna nobody slippers? No, yuh put on slippers on, that's how we are going. Look here, wait, look here. If yuh never see something, yuh do not talk. Yuh did see mi inna di girl slippers? Yuh see, yuh a liar, yuh. Just because yuh waan mash up mi friendship, yuh a go seh anything weh come out a yuh mouth. Yuh a go believe she, yuh a go believe mi. Which one? Look inna mi face. Look here, mi can't believe who, yuh know. Slippers on. So look, mi a look inna yuh face, man. No, yuh tek up yuh slippers on deh so. Mi nuh tek up no slippers. Don't tell a lie pon mi. No, a duppy. Don't do it. A duppy. Alright, alright. Mi a go solve, alright, stop it there. Mi a go solve di problem. Mi a go solve di problem. Mi a go pon mi cousin yard fi Bible and key. Yes, so dat yuh fi do. And yuh see who tek up di slippers, 'cause mi nah tell Get di Bible and key. And yuh tek up it. So we a run go as a Girl, a something mi come down here. A something mi come down here for. Yuh tek up and go about mi business. Because mi nuh waan stay near, 'cause mi stay near, something a go go along. What can go along? Something a go go on. I nuh put mi slippers tek up and go on. And yuh really a believe she slippers don't have no foot. So mi slippers, mi slippers gone. Yuh know mi before yuh know she, right? I'm right here, so mi lef mi slippers and mi slippers nuh deh. So what mi fi do bout it? See mi slippers lef deh so. What if she tek up di slippers and hide it? Listen, Brian, listen mi. Yuh tek mi, mi see yuh inna mi drawers already, yuh know. So from I yuh seh I am mad about yuh drawers, yuh understand? So don't diss mi now in front of yuh dirty foot friend. But who don't know dat? Di whole outer road know seh yuh wear brown in drawers. Di whole outer road. See di walk and tell mi seh mi. And yuh call people pon phone and tell people yuh people. Hey, yuh call yuh man weh a woy woy and tell him seh, "Boy, mi a accuse yuh fi thief drawers." Alright then. So yuh must spread it. So yuh feel like stay inna yuh place yah, man. Mi nah go stay inna it, 'cause mi nah. Go and rent place with di, go and rent place with di money weh foreign man a send yuh. Yeah, how dis all fi yuh? Yeah, dis mi fi di cow over deh so. Yeah, dis mi fi di whale over deh so. I thiefing girl. Yuh coulda put back mi drawers and mek mi wear it and mi nuh catch infection. Go and mind yuh business. Yuh know, look here, mi do everything fi dis girl, yuh know. Look here, mi tek out dis girl call mi and seh she want. Tek mi money and come out of dis shit yah, man. 'Cause unu nuh know unuself. Yuh want a banana, name a banana, girl. Go and mind di man. Tek and push it down yuh throat. Look here. Mi a tell yuh seh him call mi and seh him waan help us, and mi tek di girl and put him up inna mi place. And di girl don't do nothing more than stab mi inna mi back. And so people wicked. Yuh know mi nah go just get up and tell yuh no lie, so but mi can't really come to, mi don't even know what word. Yuh understand? Mi messed up because mi never see when she tek up mi slippers. Yeah, wah mek yuh never go out deh go search? When mi go out deh, mi see him and him man. Yuh afraid a him man? Not afraid a him, but true mi nah see him wid di slippers. Listen mi, this a girl. This time mi see her come and tek and hurry up, tek off and give man. And if she do mi so, who? Mi can't trust nobody. Mi can't trust nobody because look how mi carry di girl inna mi place and teach her ropes. If a mi like yuh, mi woulda fi get back my money fi my slippers, 'cause mi nuh want it back if I didn't like yuh. Oh. Mi teach her ropes. And mi introduce her to him man, yuh know. She didn't even seh, Browning, see one $500, yuh buy something put inna yuh house. Di girl tek di money and gi laugh wid di man, wid di likkle bwoy weh him have deh, likkle pigeon tail bwoy, bwoy didn't even want him. Di bwoy just want him because him a get di money. Him spend off him buy matching bag and everything. And mi deh here and see girl wear mi drawers and come back and tek mi slippers again. See mi slippers, a must him tek it. But yuh know mi can't really pin it down pon him. Because mi never see when him tek it, like mi drawers, mi see her inna mi drawers. First of all, look pon mi foot dem on big. Just look now, look how dem big. No, mi know seh yuh nah go wear mi slippers. Oh. Come on, man. Mi know seh yuh nah go wear it. That's why I don't like roommate, yuh know, nor friends so much, yuh know. Oh, that's why yuh only friend mi ever don't like friend. 'Cause till dem tek up here and carry back out, put it on tomorrow, pop out and seh, girl, remember seh when we go proud pop out. Yeah, man, I can't trust people. Mi can't believe seh a certain girl deal wid mi. Yuh know mi obey deh, man, 'cause mi hot. So, yuh a go up now? Yeah, man. But mi did waan look something. Mi shoulda tap a mi yard first, man. But we done reach already, weh we a go do? We can't go in deh. In weh? In the house. Yuh know what, mi can't go inna she house, massa. Don't worry about she, man. No. You can't go round her back, round her back now, no light. Only place we can go, around a banana tree dem. Banana tree? Yeah. Come in. That's all mi know. Come in. What a fear, man. I want to know. Hold on pon it. Hold on pon it. This one, eh? This a tree, hold on pon it. Hold on pon it. It's supposed to party like this, eh? Ah, this, no. This a come on, yeah. Yeah. No, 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 no. Yeah, come on, you know. No one to see. This, brother, hold on pon this one, yeah. Ah, hold on pon the two of dem. The two of dem? Yeah. Alright. No, one, one. Mi hand. Alright. Ready? Ready? Yeah, ready. Ready? Whoa, you're right. Take care, man. Jesus Christ, man. Oi, oi, oi! A who dat deh? Wah dis bwoy deh a mek? A who dat deh so? Mel! Jesus Christ! Girl, yuh a banana tree a ride? I'm a ride, Browning. Browning, a weh name again? A one a breadfruit mi deh. A one a, a one a, a one a something mi a try shake off. Yuh know this is drop. A come di one boil banana and then come. Yeah, but like, banana tree, yuh know, yuh tek body round a banana tree, banana tree, shake out a root. Eh? A really so come back and do? Browning, yuh nuh understand, Browning. Round a di banana tree. Browning. A wah yuh waan do? Mash up di banana tree? Eh? Yuh waan be a black something start grow up on di banana dem? Mi nuh know bwoy banana fi eat. Yuh a go lef di place, yuh know, gyal. Mi from, mi just know seh mi shouldn't tek yuh up and mek yuh come yah. Brownie, mi a yuh best friend, a so yuh a deal wid mi. Yuh a go lef mi place. Because a one man, a so yuh a deal wid mi. A mi can't see mi come dash weh, a mi hear banana tree, a root, root come out a ground. Yuh a lef mi place. Yuh a lef mi. Brownie, mi, it mek sense mi lef a place wid yuh, yuh know, girl. So mi nah disrespect from nobody, yuh know. Nobody whatsoever. Nobody weh ride behind a banana tree can't chat to mi. Yo, wah gwaan, yuh good? Yeah, I'm good, man. Yuh deh pon di Henley? Yeah, a gwaan easy. Alright, if yuh gi mi a drive off a car one a dem day, yuh know. Alright. Yo, just circle, man. Alright. Hey, boy. Yuh reach di end a di movie yah. Thank you for watching to the end. Most respect goes out to you. If nobody nuh reach to the end, well, thank you for clicking on it as well. Yuh understand? So remember, like, share, and subscribe, and drop a comment in the comment section for part 2 of this movie, alright? Remember, part 2 is coming on the way. House money. Weh house money deh? Later.